من أنا من أنا من أنا. Maka isyarat kepada kesimpulan daripada wasiat-wasiat yang sudah kita dengari bersama secara ringkas, mereka itu berwasiat kepada kita semua annaha, bahwasanya kesimpulan yang harus kita ambil pertama, ulumun, kita harus mendapatkan ilmu yang sahih sebagaimana kita mendapatkan hadis yang sahih. Karena ilmu yang harus kita dapatkan harus sahih agar berhubung dengan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ulama-ulama telah berkata, al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil bashar. Ilmu yang sahih, ilmu yang benar ialah yang sampai sanadnya itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari karena itu sanad itu adalah penting. Tanpa sanad niscaya orang akan berpendapat dengan pikirannya sendiri. Istilah kasarnya, kalau ada sanad, kurang itu ada guru. Akhirnya inya memaham agama itu dengan kepintaran inya sendiri. Apabila memaham ilmu dengan kepintaran inya sendiri, berarti sama dengan inya memaham Quran dan hadis dengan kepintaran inya sendiri. Apabila sudah memaham agama dengan kepintaran dirinya sendiri, berarti sama inya memaham Al-Quran dan hadis dengan kepintaran inya sendiri. Apabila sudah kayak itu, man fassara al-Qur'an bi ra'yih falyatabawwa maq'adahu minan nar atau kama qala. Barang siapa menafsirkan dan memaham Al-Qur'an tanpa ada guru, ditafsirkannya dengan sendiri, niscaya dia sama telah mengolah wadahnya di dalam neraka. Oleh karena itu sanad dan ijazah itu penting. Arti kasarnya berguru itu penting. Innamal ilmu bitta'allum. Ilmu itu didapat dengan belajar. Tentu ada guru. Dan guru tadi dapat ilmunya belajar juga. Tentu ada guru. Hingga sampai kepada Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu sederhana sekali bahwa ilmu yang benar itu ilmu yang bisa dipercayai, itu ilmu yang ada tanggung jawabnya, ada jaminannya sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hingga terkenallah ulama-ulama yang menyambung lidahnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mulai daripada sahabat yang 4, kemudian lagi Sayyidina Ali, punya anak Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain, terus kepada Ali Zainal Abidin, terus Muhammad Baqir dan seterusnya. Mereka semua mendapat ilmu aban an abin,
dari abah mereka, abah mereka dari kai mereka, kai mereka dari datu mereka, hingga sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu bahamburanlah karangan-karangan ulama seperti Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, seperti lagi karangan-karangan ulama-ulama Syekh Ramli, Syekh Ibnu Hajar, Syekh Syarqawi, dan lain-lain sebagainya. Lalu Allah subhanahu wa ta'ala memberikan petunjuk kepada ulama. Terkaranglah kitab seperti Fathul Mu'in, I'anatut Talibin, yang menggabung sepertinya kitab-kitab yang besar. Itu bahasa Arab kitab kuning, gundul botak. Terlahirlah karangan Melayu Sabilal Muhtadin. Sepertinya ini mengumpul kitab-kitab yang besar, yang mungkin waktunya kita kada sawat membaca dan memutolaahinya. Kitab-kitab seperti Syekh Bajuri yang kemudian dibaca di pesantren-pesantren. Tauhid ada kitab, fikih ada kitabnya, tasawuf ada kitabnya. Yang kitab-kitab itu telah disepakati ulama mu'tamad dan mu'tabar. Kasarnya ada sasat. Kebubuhan anone pemerintah memutuskan kitab itu, ilmu itu kada sasat. Dikaji oleh orang sampai mereka di pesantren berusaha dengan dua usaha. Satu, ma'alimakan santri bintangan parukunan, rukun marukun, alim. Tugasnya pesantren, tugasnya guru di pesantren sama dengan tugas majelis-majelis taklim, yaitu ma'alimakan santri, ma'alimakan masyarakat bintangan parukunan. Rukun wudu, rukun mandi wajib. Nang nyata kayak di pesantren baudu dilajari dengan satu mahapal rukun syarat dan sunatnya, disertai dengan pelajaran prakteknya oleh si guru. Jadi awalnya masuk pesantren wudunya sudah wujud, kaitu jua sembahyangnya. Nah kecuali mandi wajib tuh nang nyata babinian karena batamu datang matahari, ya kan? Datang bulan. Amon lalakian mandi wajib itu jarang, paling gancang bermimpi atau mengocok. Ada mungkin lalakian men, ada mungkin nang nyata beginian dilajari oleh si guru rukun mandi wajib. Imbah itu dipraktekkan pulang nang kubui kepala 3, kanan 3, kiri 3, jar orang mandi 9. Guru nang melajari, kada usah dipadahkan dulu dalilnya, kada usah dipadahkan di mana kitabnya, kada usah. Tapi si guru ini telah mendapat dasar hukum dari kitab, sehingga praktek si santri telah bujur. Ditambah nang tangalih sedikit, praktek wudu gampang, praktek sembahyang gampang, praktek mandi wajib gampang, praktek tayamum gampang. Melajari tajwid tangalih tak panjang waktu sedikit. Mun melajari wudu mungkin sehari tuh, ayo dia
tinggal melihati dan mengawasi aja lagi nang si santri tadi bujur kada bodohnya. Cuma mun tajwid, nah kada kawan nang sebulan dua memujurakan bibir lawan ilat. Jai Jai Zain Jai Zain Jai, paksa bagaimana? Dan guru tajwid perlu sobar karena kada kawa satu mat. Berapa bulan lihat normalnya, ya kan? Mulai tamat SD bisa tajwid, mulai huruf dulu dilajari, hanyar belajar akan hukum huruf aja dulu, huruf nang disambati alif, ba, ta, kita tahu dihukum lagi, pokok huruf aja dulu sampai paseh. Hanyar belajar hukum, hanyar panjang handap, nang panjang jangan dihandapi, nang handap jangan dipanjangkan, berbahaya. Mbah dilaknat Quran kan, nang harusnya panjang kan. Wadzalika jazaa'ul zalimin, jasa panjang inya handapi, dibaliknya ulang. Munggat lika jazaa'ul aja dulu melajari nun mati itu jangan ada hak di ujungnya karena manggah sedin kesian. Wa dzalika jazaa'ul zalimin. Nah, sifatnya nun ada hak dada kena aja dulu. Yang penting dulu hanjak panjang, ikhfa ijhar idgham iqlab bisa sudah. Tauhid hafalan aja dulu, kitabnya biar Melayu atau Latin sama sekali nang dikarang oleh guru pesantren itu. Nang pentingnya la ilaha illallah menguasai, Muhammadur Rasulullah menguasai. Kadusah di mana kitabnya harus dipadahkan dulu. Tuntung sudah beberapa perukunan dibuka. Nah ini tambahan pesantren mengaji ilmu alam. Amun di kampung ada kawa mengaji ilmu alat kayak majelis taklim nenang tuha-tuha paala paalo kepala ngilo jadi nggak ada kawa lain. Ini babnya perukunan aja. Nah, ini babnya apa? Asal tahu wudu, mandi wajib, tauhid, akhlak sudah. Nah di pesantren ilmu alat, ilmu alatnya kayak apa? Lajari nang bahasa Latin aja dulu dasar hukumnya. Jangan melajari ilmu nahu kitabnya ada babaris jadi murid membaca jak ada bisa enggak apalagi memaham iya nang lalu ampeh bahaya ngalih, selain ngalih banyak hafalan. Nah dilajari aja dulu rubuhan pesantren nih. Nahu itu ada kalimat yang terdiri dari isim, fi'il, dan huruf. Maka kita harus belajar tasrifan dulu. Ujar orang wahini sorof, ujar orang Banjar sarap tuh gigilaan. Yang paala, paalo, fa'ilat, fa'ilna. Kalimat ada 3 dalam tasrifan. Fa'ala yab'ilu fa'lan fa'ilun maf'ulun if'il taf'il maf'ilun maf'ilun mif'alun fa'ila yuf'alu. Apabila kada betanwin fi'il, apabila betanwin isim. Nah itu aja dulu dilajari. Oh jadi jinya bila baris 2 itu tanwin lah. Isim apa? Isim kada tahu isim dulu. Bilanya kada betanwin fa'ala yab'ilu if'il lataf'il fu'ila yuf'alu fi'il napa? Tahun deh cuma fi'il. Apa arti fi'il? Gawian yang beriring lawan zaman dan masa. Zaman lalu
zaman sekarang, zaman akan datang. Itu kalimat dalam bahasa Arab, kalimat zaman lalu ada, zaman sekarang ada, zaman akan datang ada. Ada bahasanya. Ngarannya fi'il madi, fi'il mudhari, fi'il amar. Wah. Nang tuha-tuha dilajarin ini. Hahaha, jasikan. Bulik sih dia. Itu mayu waktunya. Iya kan? Isim tuh bang, isim tuh kada bermasa. Kada ada kisah zaman lalu, zaman sekarang, zaman akan datang. Masjid, isim. Kenapa? Kada ada masjid. Kalau memperbuat, telah memperbuat, sekarang memperbuat, akan datang memperbuat. OPL. Nah, dilajari. Jadi si santri nang kucilak-kucilaknya, oh isim fi'il huruf, huruf isim fi'il, fi'il isim huruf, isim fi'il huruf, fi'il isim fi'il huruf. 3 butir. Oh nyaman itu, ya sekolah pesantren nyaman. Nah gurunya sedikit aja melajari. Lalu ada beban, dikada. Bah, dinya. Nah bah, baik kawin bersekolah dinya. Kenapa nak? Ngalir mahapal terus. Beban. Ciptakan di pesantren itu jangan beban, jangan. Dan ulun kada suah melihat di pesantren itu ada beban. Jangan bebannya. Makan sudah dimasakakan, ya Allah. Minum sudah diulahkan, ya Allah. Kada salahnya pulang cariakan tukang tapas, upah bayar dari santri. Jadinya terima pakai aja lagi maju. Kenapa? Kurang menuntut dihormati. Itu gampangan. Jadinya duduk di bawah pohon tuh nah. Pahala sambil begalu nih. Nah, ini tuh jalaginya. Iya kan? Nah, mulai baris. Yang mana aja baris tuh kada keluar dari 4. Mun kada ai mati. Itu baris. Hanya talawas sedikit belajar alamat i'rab. Itu domah. Ada selain domah tuh napa? Nah iya belajar. Nah mau ngarannya fathah baris di atas tuh a. Ada nang baris di atas tuh kada a. Ada. Selain itu yang kita masyhur mengenal OAI mati OAI. Telawas dulu waktunya. Kena hanya terakhir belajar nang menyuruh baris itu jadi kayak itu. Kenapa siapa nyuruh? Hantu. Bisa membaca kitab. Keluarkan kitab nang bebaris kitabnya nang bebaris. Tadi itu kalau ada belajar nang bebaris kata undang-undang peraturan aja, kaidah dan aturan. Imah tuh belajar ya nang bebaris. Nah nang bebaris itu lalu kawa ini jadi ini. Oh, ya Allah. Billahi ba huruf jar, Allah majrur dengan ba. Alamatnya apa? Sungai Jingah ya. Kenapa pendengarnya alamatnya di mana? Sungai Jingah nih. Nah, tahu dahnya kenapa barisnya ke bawah ada ba? Hanya belajar jangan menyuruh. Menyuruhnya huruf ba, menyuruhnya huruf mim. Nah, lalu tapi bebaris. Jadi kada bebannya hanyar tuntung nang bebaris lihai masuk akan nang kada bebaris. Lihai pulang hanyar baca kitab-kitab bono mencari dalil kenapa rukun wudu itu 6 kitabnya ada. Kenapa rukun sembahyang itu 13 i'anah misalnya, bajuri misalnya. Inya lihai dah sekali baca kita guru bacakan 10 lembar awalnya miringnya. Kenapa inya lihai? Ini kada. Jadi apa ini nih? Jadi jenang kawan, jadi hantu nih. Kenapa barisnya kayak ini? Nah, imbah dah bisa ilmu alat, lalu mengaji kitab kuning. Maka kitab-kitab agama ini pinanya kitab kuning. Jarang nang bebaris dua ada, dahanu artinya pulang kada ada. Nah nang berarti dua dahanu bisa luput na arti. Jadi mun ada ilmu alatnya kan nyaman. Kadang sekedar terima masak kok. Kenapa jadi di barisnya kayak ini? Kenapa jadi kayak ini? Kenapa maknanya kayak ini? Ini amun terima masak aja bisa aja masakan tuh kali cocok. Karena cara memasaknya lalu luput pemahamnya. Hanya
bila sudah pesantren perukunannya bisa, kitab kuning bisa, berhasil pesantren. Ada kita di majelis nih itu ya akhlak, tauhid, fikih. Nah asal tahu di sembahyang bisa sembahyang, asal kesen sembahyang tuh berdiri batul aja, sing rokokan. Ada paham? Melelek tukang sembahyang lah. Melelek ikan. Kurang rokok, 4 rokok mencangnya pulang. Kurang tidak 4 tidak pas pajah lampu. Kemana? Yo, ini peturutan kesian kada bisa, tapi barakat pada dangar bisa. Nang aneh lagi tuh mengaji kada bisa, yasin hafal. Karena tiap minggu 4 yasinan kan barakat telah, padahal yang diuntingnya makanan aja. 4 malam Jumat yasinan hafal, suruh aja. Nah yasinnya ngikuti kita balik nih. Kurang kada bisa diikuti yasin. Wal kebalik walai. Pancak sudah yang biasa jar berbalik pulang. Nah jadi lalu dari pesantren tadi ingat tahu kenapa rukun wudhu itu 6. Kenapa? Di kitabnya. Ini dalilnya. Ya bisa baca kitab ini. Nah, Datuk Kalampayan mengarang kitab. Walaupun alim besar Melayu sudah buat orang terutama Kalimantan Selatan. Apalagi sudah. Bahkan ada pulang nama Latin akan nggak pulang. Nah, artinya bahasa Melayunya ini nanti ulah jadi ABCD nih. Jaka makan itu nah. Bahasa Arab makan itu kan. Ya Allah, ya namun kada bisa keledai dibacanya keladi. Ya kalau bahasa Arab Melayu, nah ditulis akan Latin lang keledai. Hamdi mah apalagi sudah model kayak itu pulang. Nah, guru Datuk Kalampayan ada di atas. Di atas sih dipulang, ada pulang ke atas. Mereka berhubung dan berhubung. Sidin menulis hukum tuh kada utak sidin. Sidin dapat dari guru. Nah, jadi hasil sederhana ilmu tuh diperiksa dulu kayak hadis dulu. Mun hadisnya hadis kada dipadakannya hadis sedang dulu. Nah, ilmu pang sama. Jadi ilmunya harus bujur tuh kayak apa? Dapat dari guru. Guru tuh dapat dari guru. Guru dapat dari guru. Oleh karena itu as-sanad minad din. Sanad itu termasuk kewajiban agama. Insyaallah malam Jumat karena kita bermi'raj. Cuma kada pakai burak. Punya burak pikirin ke Masjid Raya sini betunggangan tunggal ikongan. Amunna ke langit bisa juga ke manakah bukahnya. Dan insya Allah kalau kada ada uzur, kada ada halangan, Habib Syekh Solo akan datang membawa syair puji-pujian. Yang ulun maksud adalah bila hendak datang Jumat kena makan bedulu. Itu maksudnya. Kalau telawasi, ulun bacaan kitab. Sidin misalnya, ya kami kena berpendaran ya bila sidin anak bedulu ulun bedudi. Bila jer sidin ulun bedulu sidin bedudi. Nah, bila nyejer ulun kena kian aja terserah nang berdua nih ya pokoknya bagi jipan mata ya sudah. Nah, ringkas kata mungkin terlambat bulik insya Allah gua kena bermakanan cuma kan mun maharap makanan usia kada cukup nang luput ini nang kada kana ya Allah ya bila kada kana luput kemungkinan ya anggap aja kita hitung lambat waktu jam 10 itu nah nasi dibagi makan dulu atau makan di rumah dulu kencang-kencang jagar lawan bilanya orang asik ngalih maampe lawan pikir-pikir aja ikan nyaman ikan pada nang tukang bawakan syair ikan nyanda sampai tuntong sidin makan insya Allah pulang kena ujar diundang seluruh rombongan maulid semua
tangan. Jadi terbang tuh berapa ratus ya. Itu kan rencananya kayak itu ya. Nah, datang kena buhan jamaah disambut lawan terbang. Jadi pian bersama perisai. Kalau tawakan orang terbang. Bemekrat. Nah, acaranya kan usah banyak pikir pian. Giringi sumpet pepandir. Jangan lawas-lawas guru aja. Aku gini nggak hendak lawas. Maulah. Ikam nyaman musul, banyak musul karena bapak Isa keluar berokok, aku bang. Ada nama kan dulu kan itu. Bisa ada salah toh kita santai aja. Yang penting muji Rasulullah. Karena puncak dari kemuliaan baginda Rasul di antaranya hanya satu Rasul, yaitu Nabi kita yang melihat zat Allah di alam jaga dengan roh dan jasad. Tak ada Nabi selain beliau. Ini orang besar harus dibesarkan. Ini orang agung harus diagungkan. Ini orang mulia harus dimuliakan. Munsawat kadang memuliakan dan kadang membesarkan, berarti kadang mengakui kebesaran dan kemuliaan Nabi Muhammad. Apalagi menganggap manusia biasa. Rasulullah itu manusia biasa, berhidung bermata, bujurai. Hajarul Aswad itu batu, tapi lain pada batu biasa. Batu, lain itu diciumi orang. Batu dari surga lain, bahannya gini teliti kadada bahannya itu di dunia oleh nang pembatuan. Kadada telahnya sudah intinya bahannya ini kadada daripada dunia. Nah jelas dari surga. Mencium Hajarul Aswad kada kegampangan. Lain. Ini kertas tulisi Quran berbentuk Quran. Jadi mulia kertas ini. Kenapa? Karena Quran mulia. Ngaran Quranil Azim. Ini andak maaf. Hati yak tuh berbau. Quran dikapit di sini. Ya Allah. Ya nang nilainya takajud talapas kipai. Oh mata jajak kau pulang. Orang baharina Quran mah dianggung kayak ini. Ayo kenapa ini orang mulia, ini orang besar, narangin Quranil Azim. Quran diandak diancak sepeda di bawah sini. Ninjak sepeda nah, bahkan tuh pulang. Sadang ketulahan lawan Quran. Quran ada kegampangan. Quran menggani batas mangagilon kaset film dulu. Ketulahan. Dah apa menggani Quran lawan kaset dulu? Dulu itu apa orang? Film Manola, film Unyil. Nah, jadi amun kayak kita nih jar dalam kitab Melayu ser buudur rukunnya 13 caranya kayak ini sudah di mana dalilnya kadosah sumpah buruk oke ngarannya ibadat dan boleh betaklek kalau hendak alim lagi cari dalilnya ngaji dulu kitab ilmu alat karena Quran itu untung-untung bebaris bujuran. Pemulaan Quran itu bebaris kada, berhuruf kada, betitik kada. Ayo bayangkan. Fayaqulu banyak kada betitik, ianya kada betitik, nya kada betitik. Huruf warak. Iya. Nang sing gondrongan rambut Quran nih. Bebaris, betitik itu ja ada nang kada bisa membaca. Apalagi jika asalnya sama sekali betitik kada, bebaris kada, ya jerpiannya. Payukilu sama ngaji alat dulu anak membarisi ini ada kawa bahapa tajwid ya ini Qurannya dibarisi itu loh apalagi sudah betitik pulang kan gara-gara itu terjebak kita
lalu memaham Quran seronganan. Wah ini terjemahnya ada. Lalu wani memaham Quran seronganan, padahal seandainya dipikir dan ditelaah, Quran itu ditempuh harus melewati ilmu alat yang sangat banyak. Terjemah Al-Quran, tafsir Al-Quran ada semudah yang dibayang. Banget. Kiranya sako nyaman sako memaham Quran. Ulumun satu ilmu, wa a'malun hanyar ibadat nang sahih. Napa lagi sudah? Napa lagi? Yuk kita sembahyang berjamaah itu amal nang sahih. Imbahnya salam berwirid amal yang sahih. Padahal masing-masing disuruh berwirid cuma nang datangnya ada tapi bisa. Ayo. Nang sudah dipimpin akan meja luput. Ya latifu ya wapi ya kapipu ya kapi ya japi punya apa-apa lagi. Nang dipimpin akan ini sudah luput. Apalagi seronganan masing-masing. Seronganan nang memimpin akan la ilaha illallah la ilaha illallah wirid ada jangan di belakang la ilaha illallah hanya tuh di mana boleh himatnya masih untung luput jawaban banget lagi nang la ilaha ya hafizu ya syafi ya kambing. Iya itu dipimpin akan iya ulun tuh telinga ulun mendengar soronan tak kipik-kipik ada dua apa hanya ala sholah ujar siapa Bilal. Jadi nanti jika ulun ini menjawab la hawa wala berdiam ya ulun. Oh ini kiraat hanyar nih. La hawa wala. Kan lagi jalan ada kena bila singgahno sembahyang sikit ka di mana. Ada lagi banget. Duduk hanya ala salah jangan si Bilal jadinya la hawa wala. Nah julun ini. Ayo. Jadi ilmu dadangaran ini mau ilmu dadangaran sudah kalau kesahakan ilmu dadangaran itu sasat menyasatakan sudahlah hati-hati mendengar aja bisa luput alam sanayan pengantennya biasanya Allah membukai lawan apa hadiah yang diberi orang kotak lah bakul apa-apa mintuha di sebelah kamar mahintipakan tapi kada melihat telinga aja nang diandak ditawing mintuna jadi ujar nang laki yang buka bang jadi jar mintuha lawan nang ini nih jadi jangan bini gani ulun membuka jadi jenang laki begamat yang nah dan Tuhan memuhara ini sudah jadi jangan bini yang binata buka sudah. Nah jamin Tuhan bapak paculan sudah nih ya. Ujar nang laki bikin pak ya pak ujar nang bini bagaimana jadi jenang laki
sambil dibilang. Ujar nang bini, begana anu ulun mencoba nama bilang akan begana jenang lagi kada lawas. Ujar nang bini, nah berdarah umam mintu hadihiga kamar, masya Allah. Mudahan anakku selamat, mudahan anakku selamat, mudahan kada kenapa-napa, berdarah sudah ya. Jadi jeneng bini kepet deh rasanya. Anu kok kucik pang dulu lah, nyaman jeneng laki rasanya manis. Dah keluar nang laki begini bayi lawan mintu habi ini keluar kartahan juga lagi nih. Bapak ya di muhara lawang nang minanto nih nih ucap nyaman banget main, nyaman banar pian handak kah abungolnya jening Tuhan. Dikira mintuha main sekalinya di dalam kamar membuka durian. Ya kan hadiah-hadiah orang tuh rupanya ada nang memberi durian. Jadi jeneng laki bukaan pendengar mintuha bukan itu ada durian nih dibuka. Nah jadi jeneng bini bagaimana. Nah tak buka ada jeneng laki rupanya balah juga kalau sudah. Jadi jeneng bini bilak-bilak. Nah bujur kalau nyaman lah jeneng bini kukucik kayak dulu jeneng laki bujur kalau dikuciknya oleh nang laki hanya dikucuknya di durian ikam ini dasar mesum otak. Rupanya waktu membilak tadi itu tegancangi berdarah tangan bini. Berdarah jeneng bini dikira mintuha pacah bujang. Wajar mbah keluar betamu lawan mintuha nyaman bener mai pian handak kah hajinya bujur lah. Nah yaitu ilmu dadangaran ini menyasatakan mintu hati higai kamarnya mendengar mintu kira orang bulah anak saya orang buka durian. Nah apa ya jadi kata kawai ilmu dadangaran punya asal gaya waktu balik guna biha aqsal ghayat itu kalau salawatnya Allahumma sholli ala sayyidina salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat. Nang ini dadangaran wa tuballighuna asal gayat. Maka jadi pemimpin salawat nih si asal gayat nih. Akhirnya ya nang tuan rumah langsung menapak taweng stop baca selawat presiden singgung unda menyembelih bismillah mulai presiden kada asal gayat pang. Jadi dadangaran nih ya nang lahawa wala tadi paling nih tuh karena dibawa bule kesah toh sah durian ada kawai kamu mendengarannya baru melihat salah pahamnya bujuran tuh mendengar aja belum tentu bujur amalan turuti nang bujur wa tathhirun lil ban min radha'ilil khilal dan nang ketiga membarasihi hati dari sifat-sifat nang kada bagus yaitu seperti sombong seperti engke sombong lawan engken wa tahliyatuhu bikulli khuluqin hamidin wa wasfin sadidin dan diisi dibungasi dipakai dengan akhlak-akhlak nang terpuji seperti tawadhu seperti pemurah ma'a infaqil awqat fi anwa'it ta'at
beserta menggunakan waktu yang ada ini diisi dengan macam-macam hobi ibadah. Ada yang hobinya Quran, ada hobinya zikir, ada hobinya salawat. Isinya seberataan menuju kepada Allah. Babila menggawinya, babila kosong babila, dan selalu mengosong-ngosongakan waktu, bukan selalu menambah-nambah haur waktu. Kenapa? Karena mun dihaur-haur terus waktu, ya kakawa begawi ini samalaman sasiangan. Mun anak begawi terus isukan begawi bulik sore gitu, model menyangit. Kesungsungan sore ya kakawa matahari itu ditungkatinya. Saking hendak becari terus. Haur becari ya babila beibadat. Nah, beibadatnya babila harus dicari waktu. Bila kada dicari, kada ada bisi waktu. Ini orang-orang bahari tengah malam bangun buka kelanggar sembahyang 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Ada lagi ibadatnya mak bersedekah, ada lagi ibadatnya sembahyang tengah malam, ada ibadatnya pulang istighfar, ada macam-macam ibadat. Isinya waktunya beribadat aja. Beribadat aja. Baharilah kawai. Weh ini pinanya tuntutan dunia kada kawal lagi dihindari. Dunia menuntut, dunia membudaki kita. Keperluan dunia membuat kita sibuk. Akhirnya waktu tak banyak sagan mencari dunia untuk kebutuhan hidup. Sedangkan beramal kada tapi ada waktu lagi. Hendak membaca Quran, datang telepon. Ayo. Pian di mana? Kesini tanda tangan nih. Ini perlu tanda tangan. Nah, kalapas. Ada orang bahari, ayo sudah mencari dunia 11 bulan, mencari akhirat sebulanan ya bulan Ramadan. Barang gitu lagi. Di bulan Ramadan pulang rame mencari dunia makinnya. Ya kakawa hari raya itu ditunda. Bukan karena jago puasa. Terus itu harap benar itu ya. Hari raya yang ditundanya. Pemuasa benar ada. Payo berjualan. Madaya nak menunda hari raya. Jangannya kada payo, ada benar. Maka bulan puasa ini pinanya apa aja dijual payo. Payo apa aja karena orang lapar. Nang kada tapi nyaman tuh wadai. Pemulaan melihat itu nak asa kepingin. Pak imbak berbuka sudah. Makan kurma, minum kopi. Kada kepingin lagi makan. Kenapa? Itu bang nafsu. Berbuka puasa lah kopi, setrop, es jeruk. Macam-macam banyu dingin, banyu panas no, 15 puting banyu. Anu nafsu haus. Pang berbunyi sirena nih, sirena mesin raya nih. Ya kalau ada pemadam minang berbunyi. Udah minum, sudah setengah cangkir mangga. Rawalan di mah bisa kenang es jeruk, anu kopi, setrop, banyu dingin. Tahu lagi, itu bang nafsu. Hendak tinggi kemampuan kata kawan. Ya Allah, jangan. Anu ketinggian keinginan. Nah, ketinggian keinginan, kemampuan la haula wala. Nah, jadi mau maka dari karena itu jangan liwati keinginan dari kemampuan. Nah, jangan. Ya Allah, mengawai ke sekali dua aja ke situ ya. Dikada ditangkir lawan pensil. Kenapa jadi mati guru mek ngajar? Ainya makhluk itu waya-waya hidup, waya-waya mati. Mun hidup terus tuh Tuhan. Kami di luar kada mendengar. Inya kada mendengar. Tetakon lo nang parak. Nang parak ni kada pangisahakan ya.
harus ya Allah. Sudah duduk di la haula wala quwata. 5 macam akhlak diisi semenyaan waktu beribadat.